Tere! Täna oleme siin Pärnumaa Hariduskeskuses ja koos meiega on siin Eesti otsib superstaari finalist Vanda Helene Ollep. Ma küsiksingi kohe, et sa ütlesid peale finaali intervjuus, et tahad peale superstaari saadet puhata ja kodus olla ja vanaema külastada. Ja, et kas sa oled juba neid asju teha jõudnud? Olen. Ma võtsin niimoodi, et kohe peale superstaari saadet ma võtsin aja täielikult maha, ma ei tegelenud mitte ühegi kooli asjaga. Ma lihtsalt olingi sõprade, perega, jõudsin vanaema juurde ja sain niimoodi mõnusasti natukene niisama olla enne, kui nüüd ma jälle ratta otsas olen ja oma õpingutega jätkan. Kuidas sind üldse tavaliselt kutsutakse? Lihtsalt Vanda enamasti. Alguses on ikka niimoodi, et õpetajad kasutavad näiteks täisnime. Aga pika peale, kui asi niimoodi kodusemaks juba muutub, siis minnakse ikka Vanda peale üle. Kui vanalt sa üldse laulma hakkasid? Minu esimene konkurss oli 5-aastaselt. Seega ma arvan, et kusagil seal 4 midagi. Täitsa noorelt ikka. Aga millised on sinu eesmärgid lauljana? Ma tahaksin kindlasti anda välja laule. Ma tahaksin esineda, ma tahaksin teha ägedaid koostööd ja üleüldse võimalikult palju avastada seda maailma. Ma tahaks väga palju teha. Kes on muusikutest sinu eeskujud? Mul ei ole kunagi olnud otsest kindlat eeskuju, keda ma niimoodi tulihingeliselt nii-öelda jälgin ja kelle moodi ma tahan väga-väga olla. Küll aga mul on sellised mõned lauljad, keda ma võib-olla kuulan natuke rohkem. Või olen kuulanud natukene rohkem, et näiteks üheks neist on Christina Aguilera, samamoodi Freddie Mercury, Adele olen viimasel ajal väga palju kuulanud, et neid ikka jagub. Mis on sinu moto? Moto? Mul ei ole otsest motot, aga väga tihti, eriti kui on palju asju korraga teha, mida on päris tihti, siis ma üritan mõelda niimoodi, et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Ja. Aga kui palju sa üldse jälgid sotsiaalmeedias ja üldse meedias enda kohta käivat? Mingil määral ikka jälgin, sest tahaks natuke kursis olla, et kui keegi tuleb jälle kas siis komplimendi või mõne sellise kriitilisema sõnaga näiteks minu juurde. Aga üldjuhul niimoodi mööda minnes, et väga midagi hullu ei ole nagu olnud. Kust tuli üldse idee superstaari saatesse minna? Ma lõpetan selle aastal 12. klassi, seega ma lõpetan ka huvikooli laulmise alal siis nii-öelda või laulustuudias. Ja ma mõtlesin seda, et kui ma praegu ei lähe midagi uut tegema, siis millal ma veel lähen. Ja ma olen suhteliselt kindel, et kui ma ei oleks läinud, siis ma oleksin seda väga-väga kahetsenud pärast. Ja. Aga kas Saalik oli su nii-öelda suurim konkurent üldse Eesti otsib superstaari saates või oli keegi teine? Alguses mina ei tajunud üldse, et kes kui tugev konkurent on. Selleks läks ikka paar nädalat aega, aga ma julgen öelda, et seal juba nende paari esinädala nii-öelda jooksul ma olin üpriski kindel, et kui ma peaksin saama superfinaali, siis see, kellega ma seal tahan olla, on Aalika. Ja, aga milline oli su lemmik laul, mida sa Eesti otsib superstaari saates esitasid? Oi, neid laul oli palju tegelikult. Eriti meeldisid mulle need lõpusaadetes just laulud, kui nii-öelda hakati komplimenteerima ka neid. Alguses ma sain natukene rohkem kriitikat. Üldiselt kõik need lõpus, mis järjest tulid, need hooksamad, mis andsid võimaluse jälle midagi uut proovida ja samamoodi ma arvan, et ükskõik, mis laulu ma oleksin laulnud superfinaalis, siis see oli mu nagu kõige lemmikum hetk üldse selles kogemuses. Aga mis on su lemmik laul üldse? Üks laul. Mul on lauludega niimoodi, et ma periooditi kuulan mingid kindlaid laule. Näiteks kui ma vaatan ära Queeni filmi, siis peale Queeni filmi ma kuulan Queeni. Ja näiteks
paar nädalat tagasi ma kuulasin sellist laulu nagu Stand Up, nüüd ma olen Adele'i kuulanud hästi palju, ja funk ja jazzi. Nii et see käib niimoodi periooditi, mida ma parasjagu kuulata tahan. Aga kuidas sind Eesti otsib superstaari saates kohtunikud ja teised võistlejad vastu võtsid? Kohtunikega me enamasti puutusime kokku ainult pühapäeviti ja siis lava taga oli selline mõnus olemine niisama. Kohtunike laua tagant alguses andsid mulle parajalt kriitikat igasuguste pisiasjade kallal nii-öelda norisid natukene, aga üldjoontes ma arvan väga hästi ja osalejatega täpselt samamoodi, et hästi selline sõbralik ja tore oli tegelikult. Aga mis tunne oli siis nende kohtunike ette astuda? Sa mõtled nüüd kollast vooru, jah? Seda kollase kaardi vooru? Kas või üldse, jah. Ma ütlen ausalt, et enne kollast vooru ma ei olnud üldse närvis. Ma läksin Tallinnasse kohale, me olime seal Metropol Spa hotelli konverentsi osakonnas nii-öelda. Seal oli väga palju inimesi. Ja ma lihtsalt kõndisin enda seal ringi, lugesin vahepeal raamatut, siis laulsin oma peas oma laulu läbi, vaatasin, mis teised teevad. Et selline hästi rahulik olemine, ma mõtlesin, et ma lihtsalt teen seal ja siis pandi mind räppima. Sest et teadagi tuli meile Nublu sinna, et seal toimus palju, aga samas see miski ei olnud nagu närvi ajav väga. Aga kuidas siin koolis ja mujal pärast superstaari saadet vastu võeti? Enamasti oli ikka see, et tore, et sa tagasi oled. Ma pärast arvutasin, ma olin koolis teemal 3 kuud, nii et see on parajalt pikk aeg. Aga üldjoontes ikka oli see, et tore, et sa oled tagasi. Kuidas siis koolis käimisega ja õppimisega oli, kui sa seal superstaari saates olid? Saate jooksul ma ei õppinud absoluutselt, sest et lihtsalt kõik jäi pausile, mul lihtsalt ei olnud aega selleks ja midagi muud ei jäänudki üle, kui nii-öelda nüüd tuleb kõik järjest järele teha. Aga sa ei saanud ju Pärnus käia ja väga oma vanematega suhelda, aga kui vaadata, siis nad olid ikka seal saalis koha peal ka. Jaa. Nad pere käis mul iga nädal, väljarutud üks nädal ja siis ema ka pärast kirjutas, et mul oli nii halb tunne, et ma olen lapsest nii kaugel ja siis peale seda nad käisid kogu aeg ja samamoodi olid mu sõbrad kogu aeg stuudias toetamas ja neid oli nii näha kui ka kuulda. Aga üsna samal ajal võistles su õde Jette Pauliine ka ühes telesaates, et kuidas tal seal üldse läks? Jettel oli nüüd eetris nii-öelda see konkurs tegelikult jaanuaris, mis oli nii-öelda peale seda saadet, aga tema läks niimoodi, et ta sai sinna kenasti eetrisse, sai laulda, aga kahjuks teda nii-öelda finaali otsa ei hääletatud ja pärast rahvahääletusega ka kahjuks jäi napilt ilma sellest kohast, aga ma arvan, et see kogemus oli juba väärt. Ja. Aga mis on su lemmikaine koolis? Mul ei ole koolis kunagi otsest lemmikainet olnud. Mõnikord me õldib üks, mõnikord teine. Ma tean, et põhikoolis mulle meeldis väga kehaline kasvatus. Isegi kui teistele ei meeldinud, siis mulle meeldis käia suusatamas näiteks. Aga mingid kindlat ainet mul küll ei ole olnud. Aga kuidas tuli idee üldse Lottemaale minna? Lottemaal ma käisin enda õega jätega iga suvi külastamas ja ühel hetkel ma olin saanud nii suureks, et see ei olnud imelik, aga ma hakkasin juba käituma, nagu ma oleksin seal tööl. Seega, või noh, oli selline tunne, et nagu tahaks niimoodi teha. Ja siis mõtlesin, et aga miks mitte ja läksingi castingule ja sain. Ja, aga millist looma sa Lottemaal mängid? Algusaastatel, kuna tüdrukuid on hästi palju tavaliselt, kes kandideerivad, siis ma olin putukas, kes sai vabalt ringi osta platsi peal ja lolli mängida natukene. Siis ma olin putukas, peale seda olin aastake Bruno ema Paula ja nüüd järgmine suvi, eks vaatab, mis toob. Ja, aga märkasime, et ka Rakvere teatris oli teil üks Lotte etendus. Ja kuidas seal siis läks? Oli. Me tegime sellise haltuura, Rakvere teater kutsus ning tegime sellise vahva kontsertetenduse.
Aga kas sa oled kunagi mõelnud ka hoopis näitlemise peale, et sest et Lottemaa ju ongi näitlemine? Mulle väga pakub huvi see, et saaks ennast ka sealt poolt nii-öelda arendada ja osata ennast nagu väljendada. Nii-öelda piisavalt selgelt, et tuleks välja näiteks mingisugune roll või midagi, aga otsest niimoodi näitlemist õppima minna ei ole mul kordagi niimoodi pähe tulnud, et pigem tõmbab ikka laulmine. Ja, aga milliste kuulsate lauljatega sa üldse koos oled laulnud? Kunagi meil oli Pärnus siin selline konkurs nagu Laula Oti laulu vist ja mul oli au see ära võita. Nii et siis Ott Lepland saatis mind klaveril ja ma sain temaga laulda. Ja nüüd Inglite ajas siis olime ka igaskuste tuntud nägudega koos ja see oli ka üks väga-väga vahva kogemus. Kas laulusõnad jäävad sulle lihtsalt meelde? Laulusõnad jäävad mulle üpriski lihtsasti meelde, selles mõttes, et otsest sellist tuupimist ei ole vaja teha. No jah, siis on ju väga hästi. Ja. Kas ooper või räpp? Oi. Ma olen ooperiga? Ma ei tea, ooperiga? Vist, ma ei tea täpselt. Igatahes, ma olen klassikalise laulmisega nii palju kokku puutunud, et ma olen ühe korra proovinud laulda mingisugust lugu. Ja see ei ole kerge, see ei ole absoluutselt kerge. See žanr nii palju ei tõmba mind, seega see ma ei kujuta ennast ette kui klassikalist lauljat, väga praegu. Samas rap teistpidi pole ka võib-olla päris minu teema, aga ma arvan, et ma olen kuulanud rohkem rappi kui ooperit. Kas jõulud või jaanipäev? Kui jaanipäeval on soe, siis jaanipäev, kui jõuludel on lumi maas, siis jõulud. Kas kass või koer? Ma väiksena arvasin väga, et ma olen koera inimene, sest et mulle väga meeldivad koerad. Siis ma sain kassi ja ma sain aru, et ma olen kassi inimene, aga mulle ikka veel meeldivad koerad. Ja. Infootsingu käigus leidsime, et oled 2013 aastal päris palju Dragon Cityt mänginud. Mis on praegu su lemmik mäng? Kui suures ma olin selle täiesti ära unustanud, et kunagi selline mäng üldse eksisteeris. Aga ma mäletan küll, seal olid draakonid. Ma väga palju ei leia aega, et mängida, aga vahepeal, siis kui tuleb mingisugune mänguisu peale, siis vaatad, mis need populaarsed seal on, siis proovid ka kõike neid järele järjest. Nii et ma ühte kindlat ei oska öelda. Ja. Aga mis on su lemmik koht Pärnus? Pärnus ma arvan, et üks lemmikumaid kohti on ikkagi Pärnu rand. Ja, see on jah, see kuulus. Just. Aga mis on su lemmikkoht üldse siis maailmas? Maailmas lemmikkoht? Pean ütlema kodu, sest et kodus on oma inimesed ja kodus saab olla lihtsalt niisama. Ja. Kas sa oled nüüd endale ka nii-öelda siis enda stiilis muusika leidnud? Ma tean, et ma mainisin seda päris mitmetes intervjuudes, et ma ei ole veel seda leidnud, ja ma ütlen ikka veel, et ma ei ole seda leidnud, sest et võib-olla mul ei ole mingisugust kindlat stiili. Praegu ma tunnen seda, et ma võiksin ükskõik mida endiselt proovida ja ma plaanin seda ka teha, nii et ehk tulevikus millalgi selgub see vastus ka sellele küsimusele. Ja. Kas lähiajal on tulemas ka sul mõnda singlit? Ma väga-väga loodan, et ma saan singli välja anda, sest et ma ise kibelen jubedalt. Mul on üks mõte soolas ja nüüd ma üritan jõuda ka Tallinnasse, et sellega päriselt tegeleda. Aga jääme siis ootama seda. Milline olid sina ennem ja pärast siis Superstaari saadet? Noh, enne ma olin tavaline Vanda kusagilt Pärnust ja nüüd ma olen selline, keda võib-olla tunteks ära ka näiteks Tallinnas. Et natukene on ikka muutunud või tuleb jälgida seda, mida kus teed natukene, aga ma tahan uskuda ja ma loodan, et põhiliselt on see Vanda ikka sama. Kus sa näed ennast 10 aasta pärast? 10 aasta pärast ma loodan väga, et ma olen leidnud selle oma tee, et ma ei pea
enam mõtlema sellele, et kuhu ma nüüd järgmiseks pean astuma, vaid et ma olen leidnud endal midagi kindlat, püsivat ja midagi, mis mulle rõõmu teeb ja mida ma armastan. Mida sa soovitaksid noortele, kes salamisi unistavad lauljaks saamisest? Ma ütleksin, et ärge andke alla, sest et ma poleks vist elu sees osanud oodata, et ma saan lähiaastate jooksul laulda Saku Suurhalli laval 3000 inimesele. Ja see on vist olnud üks tipphetki mu elus siiani, sest et see tunne, mis kas või praegu, kui ma mõtlen sellele vaatepildile, mida ma sealt nägin, see teeb kuidagi südamelt nii soojaks, et raske on mitte naeratada. Et kindlasti püüelda mu unistuste poole ja mitte neid kuhugi prügikasti visata. Aga suur aitäh ja vaatame, mis siin patjade vahel ka on. Siin on üks moosipurk Pernova kõigi nelja maja poolt. Ja kuna ma olen ka ühe õpilasfirma liige, mis toodab maailmas ainulaadseid kleebitavaid taskuid, siis me kingime sellise erilise tasku ka oma meeskonna poolt. Vau, aitäh. See sobib mulle ju siia. Suur aitäh tulemast siis ka. Aitäh.